کنگره آمریکا، اجلاس رسمی 28 ژانویه 2020 8 بهمن 1398. تصویب قطعنامه حمایت از قیام مردم ایران و محکومیت اقدامات سرکوبگرانه رژیم آخوندی با اجماع نمایندگان کنگره. The question is, will the House suspend the rules and agree to House Resolution 752 as amended? Those in favor say aye. سوال این است: آیا مجلس قوانین را تعلیق می کند و با قطعنامه 752 و با مصوبه های آن موافقت می کند؟ کسانی که موافق هستند بگویند بله، مخالفان بگویند خیر. بدون مخالف و اعتراض قطعنامه تصویب شد. فراخوان قطعنامه به تشکیل جلسه اضطراری شورای امنیت ملل متحد برای محکومیت نقض حقوق بشر در ایران و نظارت بر آن. نمایندگان کنگره آمریکا: رژیم ایران در جریان اعتراضات آبان 1500 تن را در جریان وحشیانه‌ترین سرکوب به قتل رساند. قطعنامه دو حزبی 752 مجلس نمایندگان آمریکا: محکومیت توطئه‌های تروریستی رژیم علیه مجاهدین در سال 2018 در آلبانی و در ویلپنت پاریس و قتل عام وحشیانه زندانیان سیاسی در سال 67. مجلس نمایندگان آمریکا به تاریخ افتخارآمیز و فرهنگ غنی ملت ایران احترام می‌گذارد. به طور کامل از تلاش‌های مردم ایران برای برقراری آزادی‌های اساسی و یک سیستم سیاسی آزاد، منتخب و دموکراتیک حمایت می‌کند. مجلس نمایندگان آمریکا از حق مخالفان ایرانی برای اجتماع بدون ترس از آزار و اذیت و خشونت چه در ایران و چه در سطح بین المللی پشتیبانی می‌کند. مایکل مکال، رئیس جمهوری خواهان در کمیته خارجی کنگره: اکثریت مردم ایران رژیم سرکوبگر وحشی حاکم بر خودشان را حمایت نمی‌کنند. روزهای باقی مانده از عمر جمهوری اسلامی محدود هستند. زمان آن رسیده که مردم ایران کشورشان را پس بگیرند. مردم آمریکا و کنگره و رئیس جمهور در کنار مردم ایران ایستاده‌اند. Resolution supporting the rights of the people of Iran for free expression, condemning the Iranian regime for its crackdown on legitimate protest and for other purposes. کنگره آمریکا در اجلاس رسمی خود در روز سه‌شنبه 28 ژانویه 2020 8 بهمن 98 قطعنامه 752 را در محکومیت جنایات سرکوبگرانه رژیم آخوندی و حمایت از اعتراضات و قیام مردم ایران با اجماع نمایندگان کنگره تصویب کرد. این قطعنامه از دولت آمریکا می‌خواهد که برای تشکیل اجلاس اضطراری شورای امنیت ملل متحد و شورای حقوق بشر ملل متحد اقدام کرده و نقض مستمر حقوق بشر در ایران را محکوم نماید و مکانیزمی برای نظارت شورای امنیت ملل متحد بر نقض حقوق بشر توسط رژیم آخوندی ایجاد کند. قطعنامه مجلس نمایندگان آمریکا خواستار محکومیت توطئه تروریستی رژیم ضد بشری در مارس 2018 در آلبانی و در ژوئن 2018 علیه گردهمایی مقاومت ایران در پاریس و همچنین قتل عام وحشیانه هزاران زندانی سیاسی شامل زنان باردار و افراد کمتر از 18 سال در سال 1367 به عنوان بخشی از تاریخچه طولانی سرکوب خشونت‌آمیز هر نوع صدای مخالف در ایران شده است. هنگام تصویب قطعنامه 752 نمایندگان کنگره آمریکا تاکید کردند قطعنامه امروز نشان دهنده همبستگی با مردم ایران و محکومیت سرکوب تظاهر کنندگان توسط رژیم حاکم است. رژیمی که در اعتراضات آبان ماه حدود 1500 نفر را در جریان وحشیانه ترین و گسترده ترین سرکوب از انقلاب سال 1979 به قتل رساند. نمایندگان کنگره آمریکا تصریح کردند که رژیم آخوندی باید به خاطر جنایاتش علیه مردم ایران مورد حسابرسی قرار بگیرد.
قطعنامه دو حزبی 752 مصوب کنگره آمریکا در حمایت از قیام مردم ایران و محکومیت جاسوسی و تروریسم علیه مقاومت ایران در فرانسه و آلبانی و آمریکا. در قطعنامه کنگره آمریکا که در اجلاس کنگره در 28 ژانویه 2020 به تصویب رسید آمده است: در 15 نوامبر 2019 در مهمترین اعتراضات ضد حکومتی در ایران بعد از ژوئن 2009 اعتراضات مردمی علیه رژیم ایران آغاز شد و به سرعت در حداقل 100 شهر در سراسر کشور گسترش یافت. طبق گزارش‌ها، نیروهای امنیتی رژیم ایران برای بازداشت بیش از 7000 نفر از معترضان از نیروی مرگبار استفاده کردند و صدها نفر را در ارتباط با اعتراضات به قتل رساندند. گزارش‌ها همچنین حاکی از آن است که مقام‌های رژیم ایران در بسیاری از موارد از بازگرداندن اجساد قربانیان به خانواده‌هایشان امتناع ورزیدند و نیروهای امنیتی اجساد را از سردخانه‌ها برداشته و آنها را به مکان‌های ناشناخته منتقل کردند. قطعنامه می‌افزاید در تاریخ 16 نوامبر 2019 مقام‌های رژیم ایران شروع به قطع تقریباً کامل سرویس‌های اینترنتی کردند و تقریباً تمام وسایل ارتباطی آنلاین را برای افراد داخل ایران متوقف کردند تا از به اشتراک گذاشتن تصاویر و فیلم‌های مربوط به کشتار توسط نیروهای امنیتی جلوگیری شود. در همین تاریخ وزیر کشور رژیم ایران عبدالرضا رحمانی فضلی گفت رژیم ایران دیگر نسبت به معترضین انعطاف و خویشتن‌داری نشان نخواهد داد. در تاریخ 17 نوامبر 2019 علی خامنه‌ای ولی فقیه رژیم ایران تظاهر کنندگان را اشرار نامید که توسط دشمنان خارجی و شورشیان داخلی مورد حمایت قرار گرفتند. وی به سرویس‌های امنیتی رژیم ایران دستور داد برای پایان دادن به اعتراضات اقدام کنند. در 18 نوامبر 2019 سپاه پاسداران به شهر ماهشهر اعزام شد و به سرکوب گسترده‌ای دست زد که بنابر گزارش‌ها 100 نفر را کشت. در قطعنامه مصوب کنگره همچنین آمده است: رژیم ایران در توطئه مارس 2018 در آلبانی و ژوئن 2018 در فرانسه علیه فعالان اپوزیسیون ایران دخیل بود. سپاه پاسداران و شبه نظامیان بسیجی آن به دلیل نقض جدی و سیستماتیک حقوق بشر علیه مردم ایران، از جمله شکنجه‌های بیرحمانه و طولانی مدت مخالفان سیاسی توسط ایالات متحده تحریم شدند. ایالات متحده آمریکا در اوت 2018 2 نفر را به جرم جنایی به عنوان مأموران غیرقانونی رژیم ایران برای انجام عملیات جاسوسی علیه تأسیسات یهودی و مخالفان سیاسی ایران دستگیر کرد. این قطعنامه در ادامه می‌افزاید رژیم ایران سابقه طولانی در سرکوب خشونت‌آمیز نارضایتی دارد. از جمله در سال 1988 رژیم ایران اعدام‌های گسترده و وحشیانه هزاران زندانی سیاسی را با به دار آویختن یا جوخه آتش انجام داد. این افراد به خاطر امتناع از نفی وابستگی سیاسی خود و در مواردی به دلیل داشتن مطالب خواندنی سیاسی اعدام شدند. در میان آنها زندانیان عقیدتی، نوجوانان و زنان باردار بودند. در سال 1999 رژیم ایران به طرز وحشیانه‌ای شورش دانشجویی را که یکی از بزرگترین قیام‌های جمعی تا آن زمان از سال 1979 در کشور بود، سرکوب کرد. در اوایل دسامبر 2017 و چندین ماه پس از اینکه اعتراضات در بیش از 80 شهر صورت گرفت، رژیم ایران این اعتراضات را با نیروی سرکوبگرانه سرکوب کرد. در تاریخ 9 ژانویه 2018 مجلس نمایندگان با اکثریت قاطع قطعنامه 676 مجلس نمایندگان را تصویب کرد. قطعنامه‌ای برای حمایت از حقوق مردم ایران در زمینه آزادی بیان،
و محکوم کردن رژیم ایران برای سرکوب اعتراضات مشروع مردم. قطعنامه مصوب کنگره در پایان بر این مواد تاکید کرده است. مجلس نمایندگان آمریکا در کنار مردم ایران که درگیر اعتراضات مشروع علیه رژیم ظالم و فاسد هستند می ایستد و نقض جدی حقوق بشر توسط رژیم ایران علیه مردم، فساد قابل توجه و فعالیت‌های بی‌ثبات کننده در خارج از کشور را محکوم می‌کند. مجلس نمایندگان آمریکا حمایت از معترضین ایرانی را از طرف دولت آمریکا و متحدان اصلی می‌ستاید و از کلیه دولت‌ها و نهادهای دموکراتیک می‌خواهد که به وضوح از حق مردم ایران برای زندگی در یک جامعه آزاد حمایت کنند. مجلس نمایندگان آمریکا از دولت آمریکا می‌خواهد برای تشکیل جلسات اضطراری شورای امنیت سازمان ملل و شورای حقوق بشر سازمان ملل متحد تلاش کند تا نقض مداوم حقوق بشر رژیم ایران را محکوم کرده و سازوکاری را ایجاد کند که شورای امنیت بتواند چنین تخلفاتی را نظارت کند و دولت آمریکا را ترغیب می‌کند تا به مردم ایران کمک کند که بتوانند دسترسی آزادانه و غیر منقطع به اینترنت داشته باشند. قطعنامه همچنین از شرکت‌ها می‌خواهد تا درخواست‌های رژیم را برای قطع مردم ایران از فضای مجازی و سایر بسترهای ارتباطی رد کنند. مجلس نمایندگان آمریکا به تاریخ افتخارآمیز و فرهنگ غنی ملت ایران احترام می‌گذارد و به طور کامل از تلاش‌های مردم ایران برای برقراری آزادی‌های اساسی که پایه و اساس ظهور یک سیستم سیاسی آزاد و منتخب، باز و دموکراتیک است، حمایت می‌کند و همچنین از حق مخالفان ایرانی برای اجتماع بدون ترس از آزار و اذیت و خشونت چه در ایران و چه در سطح بین المللی پشتیبانی می‌کند. در جریان بررسی قطعنامه 752 در اجلاس رسمی مجلس نمایندگان آمریکا، شماری از نمایندگان طی سخنانی بر ضرورت حمایت از قیام مردم ایران و تصویب این قطعنامه تاکید کردند. Since November, Iranian protesters have flooded the streets, demonstrating against corruption, high fuel, and high food prices. Protests flared up in recent weeks after the government of Iran took responsibility for downing a Ukrainian airliner after, of course, initially denying it. Peaceful protesters have been met with violence and brutality from the Iranian regime. Over 1,500 people have been killed and thousands more injured. For decades, this has been the horrifying standard practice of the regime: heinous human rights abuses and significant corruption, even targeting Iranian dissidents abroad. We must send a clear message now to the protesters that we stand with them. Today's resolution shows that solidarity, that we stand for the rights of the Iranian people to free expression, and we condemn the regime for its crimes. Today, we urge the President and the Secretary of State to work with the international community to ensure that violations of human rights are part of all formal and informal, multilateral or bilateral discussions with and regarding Iran. Sending a strong message of support is important, but the United States must do more to help the Iranian protesters. The administration should help the Iranian people access free and uninterrupted internet, including broadening General License D1, the Treasury Department license of personal communication devices and software that helps Iranians access the free flow of information. There is much that we can do to help the protesters, and we must start today with this resolution. I urge all my colleagues to join me in passing this great measure. Madam Speaker, I rise in strong support of the Iranian people and our condemnation of the Iranian regime's crackdown on legitimate protest. I want to first thank Congressman Deutsch for bringing this important legislation, introducing this resolution, and I'm proud to be a co-sponsor of it. Twice in the past 3 months, the Iranian people have bravely raised their voices to protest the conduct of the despotic Iranian regime. In November, protesters across Iran voiced their anger at an abrupt increase in gasoline prices. This soon broadened to voicing their anger at the regime as a whole. The Islamic Republic of Iran responded with brutal force,
Security thugs opened fire on unarmed protesters. The regime cut off the internet in an attempt to silence the voice of the people and suppress the evidence of the security forces' bloodshed. Despite the regime's efforts, the world still knows about their cruelty. We've all seen the videos of security forces shooting innocent people in the streets. The regime killed as many as 1,500 people, by far the largest and most violent crackdown since the 1979 revolution. Just a few weeks later, the Iranian people were once again furious with their government. This time it was because the regime shot down a commercial airliner, killing 176 innocent people, many of whom were Iranian. Even worse, the regime did not admit to having done so for 3 days. They intentionally lied to their own people and to the world. With this resolution, we declare that the House of Representatives stands with the people of Iran, demanding accountability from their leaders. I thank the President for loudly and clearly supporting the rights of the Iranian people. This resolution is our opportunity in the Congress to show the same support. It's an important step. We can and must do more. Our next course of action should be to pass my bill that holds the Iranian officials accountable for serious human rights abuses. Madam Speaker, I met with a group of Iranian Americans just this last weekend, and I talked to them about their friends in Iran who are fighting this oppression. I saw the video, the internet feed, that they're able to get out of country. One of the problems has been stated is they shut down the internet. They control the internet in Iran because it was built with security in mind first. It's very difficult to get communications both inside and outside of Iran. But we are working on those technologies today, Madam Speaker, so that these people can communicate with the outside world. They're being held hostage themselves by the Ayatollah who held our embassy officials hostage in 1979. 80 million people in Iran, once a great empire, the Persian Empire that brought us so many great things, and now, under this oppressive theocracy, the majority of those people do not support their own oppressive, brutal, killing regime. The Islamic Republic of Iran, in my judgment, their days are limited. And it's time for the people of Iran to take back their country. And when I say this to the people of Iran, know that the American people stand with the people of Iran, know that this House stands with the people of Iran, and that this Congress and President stand with the people of Iran. In mid-November, popular protests against the Iranian regime began and rapidly spread to at least 100 cities throughout the country in the most significant anti-government protests in Iran since 2009. And while protesters took to the streets in response to an increase in fuel prices, they also called for structural reform of the Iranian political system. They condemned current and former leaders. And in response, Iranian authorities shut down the internet. Security forces used lethal force, killing hundreds of people, marking the highest casualty rate of any protest movement in Iran since the Islamic Revolution 4 decades ago. And they arrested over 7,000 more. Protests returned earlier this month after Iran shot down Ukrainian Airlines Flight 752 as it took off from Tehran's international airport, killing all 176 people on board, and then tried to cover it up. The Iranians in the streets were frustrated by the regime's lies, frustrated by their incompetence, and chanted against the IRGC and against the supreme leader. I thank my colleagues for their strong support of this resolution, which demonstrates that Congress stands with the Iranian people and supports their right to live in a free society. Thank you, Madam Speaker, and thank you, Republican Leader Mike McCall. I'm pleased to speak in favor of House Resolution 752, which supports the rights of the Iranian people
to protest without violent consequences from the Islamic Republic regime, and which I co-authored with my appreciated colleague, Chairman Ted Deutsch of Florida. Last November, thousands of people all over 100 cities of Iran demonstrated against the regime's oppressive economic and tyrannical other policies. The regime killed over 1,000 people and arrested thousands more. We mourn the deaths of these courageous individuals who died while advocating for their rights. The Iranian people, again, have voiced their anger in January when the Islamic Republic lied about shooting down a Ukrainian civilian passenger Boeing jet, killing 176 people. How did the regime respond to the protests over the death of these innocent people? By using more violence against innocent civilians. Today, we say to the people of Iran that we respect the importance of Persian culture to the world and your right to be heard without fear. We support your rights to ask for a better governance. We will not allow you to be overlooked or forgotten, and we will stand by you while this regime brutalizes you. I thank my colleagues for bringing this bipartisan resolution to the floor. I look forward to seeing it pass and to continuing to work together in support of the rights of the Iranian people. I'm increasingly concerned and outraged at what we're witnessing from the Iranian regime. The violence, the oppression, the internet blackouts, the large-scale incarcerations, these are egregious human rights violations. Over 7,000 Iranians have been arrested and tragically over 1,000 killed by Iranian security forces since November of last year. This shameful use of violence by the state security forces, sweeping internet shutoffs, jailing journalists and protesters, these are just the most recent examples of merciless attempts of censorship by a regime with a long, abhorrent history of oppression and violence against its own people. We must support the protesters seeking nothing but their fundamental human rights and civil liberties, such as the freedom to assemble openly, speak freely, and have an open and free press. That is why I stand with my Iranian American constituents in support of bipartisan House Resolution 752 to support the rights of the people of Iran to free expression and to say forcefully that we condemn the Iranian regime for its violent tactics to oppress their legitimate protesters. To the Iranian people seeking freedom, democracy, and human rights, I stand with you. The United States Congress stands with you. The American people stand with you. And we will continue supporting you as you fight for your basic rights, freedom, and democracy. That is why I urge my colleagues to pass House Resolution 752 here today. And thank you. In 2016, President Obama sent $1.7 billion of untraceable cash on shrink-wrapped cargo pallets to the regime in Iran. Now, the Iranian expatriates in my district reported that immediately following this shameful spectacle, the Iranian Guard expanded dramatically and began a brutal round of repression that cost thousands of innocent Iranians their lives. Thankfully, President Trump has reversed these destructive policies of appeasement. The renewal of sanctions against Iran is again bringing economic pressure on the regime and causing European nations to reconsider their ties with that tyranny. Iran is one of the oldest and greatest civilizations in history, yet it has been suppressed and plundered by a clique of theocratic thugs that comprise the illegitimate Iranian government. This resolution is an important gesture. We need to support the freedom-fighting organizations operating within Iran with the same financial resources that Obama sent to their oppressors. I challenge the House majority to do so, and I yield back.